portero! No, creo que fue Arad, ¿no? Aradcito. Salieron inspirados hoy. ¡Ay! Y yo, la toma, la toma. ¡Golazo! Este fue de tu mareado, del Miguel. ¡Bien! ¡Bien! ¡Woo! Un gol sí y uno no, porque sabes componer. Que casi no la usan, ¿no? No, man, no lo había usado toda la temporada. Mira. ¡Sacate la camisa, Nitro! ¡O volteársela! Ay, no manches, es que aquellos están con incompletos. Pero me faltan jugar.
Sí, sí, bien profesional. Ese güey ya se prendió. ¿Crees? Nah. Pues si lo dejas, sí. ¿Cuál dices tú? Es el 77. Ah, ok, Que ok. corre bien machín. No, pero se le estuvieron quitando fácil.